tengx ninh. Ceng yietc taaih yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, meih benx dongh wuov zuqc gengh cing-nzengc haic, weic duqv yie mbuo maanc mienh ceng, maanc mienh taaih nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, ih hnoi yie mbuo jiu-baang yietc zungv aengx nzuonx taux Ziouv nyei sin dinc daaih juangc jienv yiem naaiv oix baaux nzung ceng meih, taaih meih, bun meih nyei mbuox duqv zipv njang-laangc. Zaangc Diex, zanc yie mbuo oix tov Ziouv nyei Singx Lingh njiec daaih caux yie mbuo zoux nyei gong, dorh nyei nzung, yiem ndau wuov Ging-Sou nyei waac ziex nyungc. Zaangc Diex, tov meih Singx Lingh dorh yie mbuo. Yaac Ziouv aac, goux jienv dauh dauh dongh ninh mbuo sin zaangc maaih baengc naaiv norm ziangh hoc, yaac tov Ziouv bun ninh mbuo nyei baengc longx, maaih njien-youh hnyouv nyei juangc jienv naaiv longc nzengc sin-qiex, longc nzengc hnyouv, longc nzengc eix ceng meih Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, tov meih dorh yie mbuo naaiv norm ziangh hoc, yie mbuo yietc juix naaiv norm jaax haic nyei ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv dorh ziex daux gaux yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Okay, did that right? Yie laengz zingh mangc mv buatc mbuo niaa, mbuo jiex njang gorngv mbuo ndiev hmuangx gorngv, mbuo maaih haaix dauh wuov siang-mienh daaih caux jienv mbuo zoux leiz-baaix nyei fai? Gunv gorngv sienx Tin-Hungh fai maiv sienx Tin-Hungh orqc nor, mbuo haaix dauh dauh duqv doic daaih nor mbuo oc. Yie mbuo mangc mv buatc nor. Dangh njang gorngv. Mv maaih fai? Mv maaih nor, hnangv naaic mbuo aengx ndau wuov borqv jienv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh orqc, ndau wuov mbuo mangc mingh.